Bu Diana kan udah bisa nekuk-nekuk yang itunya. Terus ya kan yang kayak gini nih dijadiin ujung-ujungnya di kayak giniin tuh, yang dipucuk-pucuk gitu tuh. Ini ya dimasukin tuh sampai jadi kayak gini ya. Terus yang ini dibuka ke sini belakang, ini juga di belakang. Udah kayak gini ditekuk ininya ujung-ujungnya, set. Ini set sama, set belakangnya juga set, set. Udah kayak gini. Terus yang ini kan kayak gini ya, dibalik ininya nih, set, ditutup tuh, set, ini ditutup sini tuh, jadi seperti ini ya. Nah yang ininya ditekuk sini, satu, ini dua, ditekuk. Nah jadi kayak gini. Terus yang ininya ditekuk lagi, set. Terus jadi deh burung deh. Tuh, ininya jadiin kepala, ininya dijadiin buntut. Jadi deh burung.